Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey! Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda! Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintuga, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Ninyayaw, Ma'am Lynn Buen, Sir Javier Bunsa, kay Ato Kabigaw, kay Wadjoli, good morning, kay Maria Elena Valenzuela, kay Ma'am Helen Grace Bolima, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Webes. Tama, Webes na po ngunyan, Ma'am Susan Villar Cano, Sir Pedrito Perez. Pet sa 4 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan na July 4. Specialmente sa sakuyang barkada po pakaituanggan ngunyan, Sir Art Gomez. Maligayang happy birthday kay Sir Art Gomez. Yan, happy na birthday pa! Siring man sa may mga okasyon tabi pading Ray Bagasala. Anaman pong klaseng okasyon yan. Day nanggad nindo paglingawan ng sakuyang perming tugon ha. Iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Ma'am Nilda Chavez Azores, June Batalyer,
Live na live mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Wibis na tabi ngunyan June. Birthday pala ngunyan ni Sir Art Gomez. Happy na birthday pa. Tama, Webes na po ngunyan, pet sa 4 kang Hulyo taon 2024. So panduan ng aldaw ngunyan kang enrollment kang mga estudyante sa pampublikong eskwelahan. Kumusta tabi sa mga chikiting ta? Nakapa-enroll na lamang? Nakapa-enroll na tabi? Garigwa pangunyan ongoing pa sa summer camp ano? So summer camp ongoing pa. Oy, thank you Lord. Nag-oran po sa probinsya kang Albay. Ngunya na magahon. Pero yan na, yaon na naman si Haring Araw. Mainit na naman. Madam B. Dibilen. Asilo, good morning. Kay Ma'am Ann Canyon, good morning man. Ano ang mga reparo tangon niya na Webes? Sir Javier. Igwa palan ki mangyayaring annual General Membership Assembly ang Albay Electric Cooperative sa maabot na Sabado dyan po sa Albay Astrodome. May libreng sakay. May libreng sakay ang mga konsumidores, miyembros kang kooperatiba sa Alico, may libreng sakay. Ali sa sendong mga lugar, pasiring po dyan sa Albay Astrodome sa Sabado. Kung ang ilinibre nga nindo lamang ang Ma'am Edna Barquilla, Ma'am Maria Elena Yamamoto, kung ang ilinibre lamang ngayon nindong iyan, bako libre sakay, libre lamang nindo sa sarong bill kang Alico. Grabe ang reklamo sa Alico. Hanggang reklamo na sa nakita tabi Bus Ato. Maray ini si Bus Ato, tadeng reklamo. Daw ko pa si Bus Ato. Si Bus Ato igwa ki welding. Ang asay tilinday man nagagamit kay kuryente adi. May welding, may grinder. Dahil nagrereklamo si Bus Ato. Ako ang bill ko tabi Madam Edna Barquilla, gari ako si igwa ki welding shop. May aircon, may freezer, may washing machine, may water pump, gabos ng mga di-electric. Nagagamit ki kuryente, iyo iyan ang bill ko. Maray kayo nilugod kumpletohon, pandarong ko naman sa electric chair ko. No. Igwa po ki Annual General Membership Assembly. Sa Sabado. Pwede man pala nini
2,000 na mga elected and appointed SK officials sa Albay. Ipinasairaron po sa Magayon Leadership Legislation and Budget Summit kang opisina po ni Vice Governor Atig Lindaong Bungaw. Pwede man palan so ibang mga SK duman pa sa Boracay. Salbatana. Hindi nga ni digdi sana ini. Pero sa ibang SK duman sa Boracay di narara. Tapos ang mga speaker kadaraman ninda. Salbatana ang pahitay ni Ma'am Silmarie kanya, hindi akin. Pwede man pala. Ay inda. Good morning Tabi, Sir Mox, sa gabos na mga tagalabnig. Kay Ma'am Jane Boaraw Barameda, good morning. Sir June Galicia Mirabete, good morning. Ansa ko yung pandiorag na idol. Nailing ko si Sir June na Mirabete, nagpapairing. Gari may pigahanda ni si Idol June Mirabete. Gari gusto naman kayo ni mag-artista. Gari gusto naman kayo ni mag-laog duman sa teleserye ni Tanggol. Ayo Sir John. Ako gusto ko na mag-artista. Abo ko na maglaog sa politika. Maartista na sana ako. Gari tatanggapon ko na su-offer sa kuya ni Tanggol na duma naman ako sa Batang Quiapo. Ako daang mag bodyguard kay Bubbles. Ako daang mag bodyguard duman kay Bubbles. Kaya lang paano ko pa man ito babantayan si Bubbles na auto bagarinate na tao dyan kita. Sabi ni Sir John Mirabete, dahil man niya sir nakatama, nailing mo na iyan. Dahil bale, basta magayon suputok. Ang importante dyan, suputok magayon. Ayo. Pag verify target, ay daing ngaya. Wara ngaya kini luho so target. Verify target. Puros missing. Day bali, basta ang importante nakapaputok. Ayo. Day bali, day nakatama. Ang importante nakapaputok. Ayo. Madam Aida Exia, good morning. Sabi ni Ma'am Silmarie akin, hindi kanya, makwartaman po ang mga taga-Albay, sir. Sagot man gayud kang aliko sugas dos. Libreng sakay da. So general so annual general membership assembly. Libreng sakay sana. Pero sabi kang iba, maray pangaya kayan. Ilibre nindo susarong bil kang aliko susarong bulan. No. Tugot man ka ng aliko. Pundo ngaya ka mo. Duman ka na sana sa lola ni Bubbles. Hiling mo naman ni si Sir Javier. Iyon na sana ito ang gwardiyahan ko. So lola da tabi ni Bubbles. Iyon na sana ito ang bodyguardan ko. Pigkukuha kaya ako ni Coco Martin. Day pa ako nag-iiyo. Hiling nga na lugod. Tanarip lugod si Bubbles. Pangyari ni Boss Ato. Ano pa ang mga riparo? Oy, ini pong pag-register anywhere. Register anywhere kang Comelec. Digdi po sa probinsya kang Albay. Nagpapadagos tabi Madam Helen na Taduran Itchin.
Ano tabi, Ma'am Helen, nakaparistro ka na? Nganing makapagboto ka sa 2025 midterm election. Yo. Ano tabi, nakaristro na ka mo? Kunday pa magparistro na ka mo. Sabi ni Ma'am Selmarie Akin, hindi kanya haralang kawon ang bill ta haralang kawon man sa mga kontador. Mamroblema kan sa mga parariding tabi si Mati Maranyo. Good morning kay Boss Mike. Magkakaproblema kan sa mga parariding pag kinanapan na iyan kan su awot bagang nagkakanap so mga balagon. Pag kinanapan sa postidor, diretso duman sa kontador, di malilipudan na sa mga kontador. Paano pa ka ng pag-reading kang para reading masakat sa posti? Isarakata daw ngaya sa posti. Nganing day ngaya mahiling, sabi kang aliko, ngaya isarakata daw ngaya sa posti. Ang mga kontador. Nganing day ngaya mahiling, ang kaskas kang kontador ninda. Ako nga ni biyo kong tigtiteleskopyo experiment ko kung makaskas talaga para sarong rep sa nangani so nakasaksakas kasunon man ang ipangyari sa akin ba. Pero wala tayong magagawa niyan, Ma'am Selmarie Akin, hindi kanya kundi magbayad tapag day ka nagbayad potol ka. Bako ngayon tabi Madam Ching Bukas Kante ansa kuyang idol na hanggan ngunyan. Pero iyon yan mas magayon, mas pinakamagayon sa magturugang apira kay Manaypat. Si Ma'am Ching Bukas Kante po ang may pinakamagayon sa magturugang apira kay Manaypat. No. Sabi ni Manaypat, salbatana ka. Miling ngaya wara na ako dyan. Nagbalingbing ka na. Sabi mo ngaya akong pinakamagayon. Miling ngaya wara na ako. Si Ching nantig sabi mong magayon, balingbing ka. No. Hiling mo na tabian, Ma'am Ching. Pumakaray ka ngaya, tatikwilunta ka. Pakaray nga na dyan, Manaypat. Pumakaray ka. Ngarak nga ka na naman sa ko. Maugmao na si Manaypat. Matex ito sa ko si Manaypat. Ay, Ma'am Cheng. Ma'am Cheng, good morning po sa mga taga Istansya. Pero ang mas pinakamagayon talaga sa magturugang si Ma'am Cheng. At tawara naman si Manaypat. Oy, Pading Macre Briones Negrillo, good morning tabi, Pading. Hindi pa mga tugang sabi kang Bifar Bicol na target po na maabot so 50% production sa aquaculture at 50% databi capture fisheries. Sa taho po kang report baga kang DA na nagdidit na tabi da, Ma'am Ching, ang supply kang sira sa bilog na nasyon kang Pinas. Nagdidit na daa ang supply kang sira. O dyan nga ni sa may seawall. Kang nga rin itong banggi nagpurpasyar ako dyan, Ma'am Ching. May nagbuburban with mangkuta. Kudi, apon pa ngaya ako digdisir nagbabanwit. Dahil lamang ngaya kinagsusubat. Ako, ano man ang pigbabanwit mo dyan? Unibaga ngaya. Man kinagsusubad. Tamagayon naman baga dyan susiwol dyan sa tabako. May mga nagbuburubaran with man. Kaya lang wara man ki na susubad.
Yako, ano ang paon mo? Uning baga ngayon, sir, alulunti ang paon ko. Yako, dahil man talagang kaunon. High-tech na ngunyan ng mga sira. Ha? High-tech na baga ngunyan ng mga sira. Dahil naman na nagkakaon kay alulunti. Sir Gaston Cesar Nibres. Yako, palitan mo ang sa imong paon. Dahil ka na magpaon kay alulunti. Ano nga yan, sir, ang ipaon ko? Paonan mo iyang ki 300 pesos. Sigurado may subad kang 1 kilong sira. Para banwit ka dyan na dahil man dyan kisira. Paonan mo ang ki 300 pesos, dumumang ka sa saod, may 1 kilong sira ka. No. Pagal ka pa dyan. Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga riparo ngunyan tabing ano nang aldaw ngunyan mamlis. Ayaw si mamlis man lapas kapos. Nabuhay na. Kain daw ini paghali-aling planeta. Anong aldaw ngunyan mamlis? Nabuhay. Nagparamdam. Ano may eleksyon na? No. Bata dakol na sa kuan nagpaparamdam ngunyan tabi Ma'am Ching. Tama eleksyon na. Ayo. Dakol na nagpaparamdam sa kuya. So mga nakalingaw sa ko nagpaparamdam na. May eleksyon na baga ngaya, Brad. Bako ngayon tabi pading Ed Bordeos. Dakol na naman na nagpaparamdam sa kuya padi. May nag-aapod na sa kuyang padi. Kaya padi, kumusta? Istoryahan niya kita padi mga nusaro. Yako, pasensya na tabi tabi siya ko. Pasensya na. Ay, nagpaparamdam na sa kuya. Ay, nagapod na naman sa kong padi. Istoryahan niya kita padi. Yako, day ko daw sigurado permi bagaya ko ako sa bulod, nagtatanong kay kamuti. Ano Sus Maria, usip na motor ito. No. Nasa loob na kita kang studio, dangog pa. So mga nakalingaw, tandan po nindo, Ma'am Ching. Ma'am Ching, tandan po nindo. Malalilingawan ko man tabi ka mo, magkakamnisya naman ako. No. Paratas na kita. Uwebes ngunyan, sabi ni Ma'am Lee. Uwebes. Magkakamnisya man ako balang araw. Alas 7:31 na, mga tugang mga kabayan. Siyempre mga tugang, pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Repar. Yan din nagkakalingaw. Ayan. Yaon tabi dyan ang MBY Dormitory na din nagkakalingaw. MBY Dormitory makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya po sa mga naghahanap po kidorm, excuse me po, boarding house. MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan kay Madam Maylene. Salamat po no.
Ingat tabi permi. Nanday nakakalingaw permi. Kaya ang day nagkakalingaw, day mampiglilingawan. Bako na marumduman ka sa napagkaipuhan ka. Yeah. Huwag ganon. Siyempre mga tugang yaon man po dyan, katuwang taman sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse, kay siyudad ni Tabaco. Yaon man dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Ayaon man dyan ng Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto, bako sa weting. No. May pag-asa lamang kita maging milyonaryo. Day mag-asa sa dae. Isa-isala ngaya, taday ka man nagrarani. Yan sana ngaya. Yan po mga tugang ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Tama na yan. So mga gustong magralaog, day na mo natabi ka mo, ta aram ko man sana na iba man ang purpose nindo. Tama na ini. Okay na ini. Ayo. Alas 7:35 na. Di kwaunta mo na ang linya kang pag-asa, ha? Haramon tamunan magiging kamugtakan kang panahon. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Nato po ang ating weather update. Umiira pa rin ang ITZ or Intertropical Convergence Zone sa Palawan. Kaya sa Palawan po ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala, itong nalabi pong bahagi po ng Luzon, ninyo makikita, fair weather po tayo kung saan sa umaga makakaranas po ng maliwalas na panahon, pero sa hapon o gabi, mataas po ang tsansa ng babuong isang thunderstorm. Kaya makakaranas po tayo sa mga oras na yon na maulap na kalangitan na may tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Fair weather po tayo kung saan makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan dahil sa mga thunderstorm. Ang Intertropical Convergence Zone, yung makikita, nasa bandang baba po ng south ng Mindanao. After ng Mindanao, ay naapektuhan na po o dumadaan po sa may Palawan. Kaya ngayong araw, itong Palawan lamang ang makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Samantala, itong nalabing bahagi ng bansa ay asahan po mga unlocalized thunderstorm o isolated mga pag-ulan. Dahil itong patuloy na pag-iral ng easterlies na naapektuhan ang silangang bahagi po ng ating bansa. Kasalukuyan, wala po tayo nang monitor na low pressure area o bagyo sa Dagat Pasipiko, lalo na po sa loob ng ating PAR. Itong Intertropical Convergence Zone ay patuloy na makakapekto sa ating bansa bukas, araw ng Biyernes, ganun din po sa araw ng Sabado. Sa araw ng Biyernes, itong ITZ ay bahagyo pong kikilos sa Pahilaga at maaaring maapektuhan itong Visayas, Mindanao at kasama na rin po ang Southern Luzon. Sa araw ng Sabado, itong ITZ patuloy po na maapektuhan doon lamang po sa kanlurang bahagi po ng Mindanao, ng Visayas at kasama na rin po ang Palawan. Kaya bukas, although may epekto ng ITZ, asahan po ang maaliwas sa panahon sa bandang umaga
Pero sa hapon ng gabi, may chance po ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot ng thunderstorm. Pero sa araw ng Sabado, may inaasahan po tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Palawan, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi at Sulu. Kasama rin po ang lalawigan po ng Occidental Mindoro. Ngayon hanggang Sabado ay mababang chance na magkaroon ng low pressure area o bagyo sa loob ng PAR. Ang araw sisikat sa ganapong 5:32 ng umaga. Ang araw lulubog sa oras ng 6:30 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat Tabi Pag-asa. ITCC. Intertropical Convergence Zone ang nakakaapektar po sa Satuya, kaya pala may mga paguran-uran. Maray maniyan tabang lamang po duman sa daing mga tubig. Hanggang ngunyan mas kinaguran ang kurahaw tubig. Tabang lamang sa mga parauma. Sa bata nagtatararukan ng ngunyan. Maabot lamang Tabi Sir Troy Tupad DM. Good morning, magandang umaga sa iyo. Kay Bears Bued Liander. Morning po. Di maabot lamang sa mga daing tubig. Makasalod lamang ki tubig uran. May may pangdugdug lamang sa CR, may panglimpya lamang. Hirap ngayon ang tubig. Sir Idol Sir Romeo Aison, sir, good morning. Kumusta ka na, sir? Talaga si Sir, kumusta na? May nagpi-Facebook ka na ngunyan, sir. Nagpi-Facebook na si Sir Aison. Morning Tabi sa kuyang Idol. Kumusta Tabi? Sige mga tugang 41 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ma-break muna kita ha. Tamay naipit lang kitang commercial. Sa pagbabalik po kang programa, taso General o kaya Annual General Membership Assembly kang Aliko, gigibuon da Tabi pading Ed Bordeo sa Sabado. May libre dang sakay. May libreng sakay. Ano daw ngaya? Nakagulpi na garo. Isus ko. Ang problema ngunyan kang albay matindi. Sige, ang reklamo dahil man ki solusyon. Ang solusyon Tabi pa ding magbayad ka. Magbayad ka maski palabaw ang singil sa imo, magbayad ka. Tapag dahil ka nagbayad, madiklum ka. Dahil nakita kimagi ni Busalbay kundi magsunod. Mabalik po kita, commercial Tabi muna. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba.
nagtatapang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:46 an sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Kasabay man dyan sa oras na yan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, kay City Councilor Riner Bursik Antabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sige, balik na po ang sa indong lingkod. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita ni Uwebes na. Uwebes na sabi ni Ma'am Liz. Uwebes na, petsa 4 kang Hulyo taon 2024. Manayid na. Kaya ano papig hahalata. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Sin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, ta 47
lampas po ang alas 7. 7:47 ang matama. Sain. Sabi ko sa luto ka mo magtayab ako sa waiting ha. Sa luto. May chance lamang na maging milyonaryo kita. Bako ngayon tabi Sir Idol, Sir Romeo Aison, sir. Good morning tabi sa mo. So, gigibuhon tabing annual General Membership Assembly kang Albay Electric Cooperative. Igwada tabi ki libreng sakay. Sumaratindir sa Agma. Sa maabot piya na ika-6 kang Hulyo, mamaan kanyo. Sa Hulyo 6, 2024, magkakaigwada tabi ki libreng sakay, pre-ride para po sa tuyang mga kaaliko, hali po sa manlain-lain na mga lugar, digdi po sa probinsya kang Albay, para databi sa maabot na Annual General Membership Assembly o AGMA 2024 sa Albay Astrodome, Legazpi City. So, igwa po ki mga pick-up points, lugar, mga oras, duman po sa mga ASCO offices. Oni na sa mga schedule. Digdi man sa nini sa probinsya kang Albay ha. So, Ma'am Jo, so mga miyembros konsumidores kang Albay Electric Cooperative, so mga ASCO offices kan Tiwi o dyan sa Tiwi, ang waiting time databi ang haralata na oras alas 10 nin aga. Time of tapos pasiring na po duman sa Legazpi. So puon po alas 10 sundo alas 11 ang aralatan. Diyan tabi sa Tiwi. Ma'am Ingrid Villarmino. Sumaratindir. Duman sa General Assembly kang Aliko. Diyan sa Banwaan kang Malinaw alas 11 sundo alas 12 ang aralatan. Diyan man sa ASCO kang Malinaw, sa Tabaco 11 to 12 man. Magkarakana ka mo pa siguro. Sigurado magkarakana mo na kamo bago kamo magduruman. Ma'am Alo na kapitin ta sigurado baka mapasmatabi ka mo. Sa Tabaco 11 to 12 man. Dyan man sa mga ASCO sa Malilipot Iyuman. Santo Domingo 11 to 12. Sama nito 11 to 12 man. Dyan sa Kamalig 11:30 to 12. Tarani man sa naso Kamalig, Ginubatan 11 to 12 man ang aralatan. Sa Piodoran Taurarayo alas 10 nin aga sundo alas 11. Dyan man sa Ligaw alas 11 sundo alas 12. Halos sa Uwas, Pulangi, Libon, 11 to 12 ang haralatan. Dyan sa mga ASCO. Ini may libreng sakay so Aliko. Sabi kang saro duman, ano daw nga niya kung ang ilibre nindo Aliko, huning sarong bill. Busmar. Apotong takado palang tabi, Busmar, pero ang bayadan mo ngunyan sa Aliko. Sige daw. Ngunyan, susangon niya na bulan. Expected ta na malangkaw talaga so singil ka ngano. Naglankaw nga ni so rate. Nasa 13 point something na per kilowatt hour. O samantalang sa ibang probinsya, igwalang ki pinakalangkaw duman mga 7 point something per kilowatt hour. Pero kita digdi sa Albay, nagwa kita sa Wisim ta, una ninda sa Albay. Pobre. Duman kita makuha siyempre sa halangkaw na supplier kang kuryente. Una nindo sa kaming mga taga-Albay, pobre. Duman kami makuha sa mahal. Sa Wisim.
Una nindo sa Albay, poor. Mayaman kami sa Albay, kaya ang pilion ming supplier kang kuryente so pinakamahal. Di kalidad na kuryente ang supply midig di sa Albay. Umala, yan, puro palsok baga. Yo. Dengan nindo pagkumpara ang power rate duman sa Kamsur, duman mga 7 point something or 6 point something per kilowatt hour. Samantalang digdi sa Tuya, 13, labi. Next month kan indasan na kun magka-14 na. Una nindo sa Albay, maluya. Duman kami sa Halangkaw. Gari kita superming. Duman kita sa highest bidder. Duman kita magkuha ki kuryente sa Halangkaw. Tamayaman bagang Albay. Nga ta magkuha kita ki maluyang klaseng kuryente. Kaya palan parating brownout. Tapos ang bill ang taas, sabi ni Ma'am Jo. Ayun na nga niya. Na mo kan mga Albayano, pobre. Duman kita sa Halangkaw magkuha. Busmar. Pera tabi Busmar ang bayadan mo sa kuryente. Sige daw. So duman sa barkada ko, hinapot ko, igwada siya ki aircon, nagaaga ang aircon niya, igwa ki mga freezer, nagkaduwang freezer, nagwa-washing machine, maka rice cooker, may mga oven toaster pa kung ano-ano pa, nagwa-water pump pa. Yun, nagwa-water pump, puro aldaw. Ano pa ito? Mailawon. Tigbayadan niya sa nada, 14,000. Okay na siya duman. Salbata na niya ako sa kuya, 7,000. Dahil ko na nga ni Busmar Burser tigamit sa electric chair ko. 17,000 sa ko. Nag-welding pa nga kami. Ibig sabihin, maurag ako sa kontador mo. Ay, ang kontador may ngayon, so dati pa, kang binaguan sa kontador may, o duman sa muya, dati ang tigbabayadan ko, labisan ng 2,000, ang pinakahalangkaw na konsumo. Mga perang kilowatt hour yan, mga 200 siguro, araw kayan, 200 kilowatt hour. O ngunyan, dahil man ako nagdagdag ki appliances, nagbawas pa nga ni ako. So, konsumo ko, tabago na sa kontador, irinalag na sa posting Haralangkawon, naglabi akong 500 kilowatt hour ang nakonsumo ko sa sarumbulan. Yugo-yugon mo. Gari ako so naglaag ki welding shop. Tapos siguro ako kitindahan ki mga ice cream. Uto nga ni, so washing machine ko, tigkirino na. Taday na ako nagamit tabi Director Edwin Peralta kidi kuryente. Pati so electric chair kung tigtutukawan ko baga. May electric chair kaya ako Ma'am Joy, Cargulyo. Pag napapagal ako, duman ako minatukaw sa electric chair. Dahil ko napiggagamit, tayo nga ni makikuryentehon ito. Mala yan. Kanday ko nalugod ti gamit tabi Director Edwin Peralta, nagpara lang ko lugod sa konsumo ko. O ano ko niya nang gibuhon ta? Aray nga kayo ni magkape. Direktor. Good day, maski pobre, tios manggiraray. Hindi bali pobre, basta ang importante, maugma. O kundi, maugma ka pa daw ka nangyayaring ini. Siguro, bako sana siguro ako may problema, narog kayan. Kadakol. Kundi, pag duman mo sa aliko, pagreklamo mo, nga pabisitahon ta ngaya. Ipagbisita, okay man niya sir, dahil magkiproblema. Okay man baga ngaya. Ay, ling mo na ito dahil ang problema. Nya ko iling at tabi ining pigbayadan ko ngunyan. Puon kang binaguan sa kontador. Tapos isinakat nindo dyan sa poste. Ilingaman daw yako ining pigbabayadan, may harayuon baga sa katotohanan.
Ay, okay ba niya, sir, sa kontador mo? Ibig sabihin, tanggapon mo na sa na Director Edwin Peralta kung pira ang pigagastos mo ngunyan, maski grabe ng pagtipid mo. No na tayo. Wala na tayo bang choice? Ay, nakita ki paagi pa kayo ni. Ang saro sa mga pig-suggest ko sana na baguhon sa kontador, baka sa kontador may problema. Tagari ang naitakod sa kuyang kontador, so igwa ki pass forward. So makaskason bagan dalaga. Para ngayon nakasaksak charger ang dalagan 120 kilowatt per hour. Ano yang bagyo? Gari bagyo ang dalagan kang kontador. Dahil mo man pati ngayon mahiling tao ito ngayon sa taas kang poste. Sa katana ngayon ito. Kung kaya mo. Kaya sumaaratinder, inda sa sigurado uuranon iniki problema. Ang hapot kung masolusyonan. Ta sigurado. Uuranon ining General Membership Assembly ini. Ay, Diyos ko, sigurado yan. Ungon yan sa nangani sa mga opisina, piguurang kireklamo, may nagreklamo na suriding, pareya suriding kang previous tapos present, pero kinonsumo, 11,000. Ay, anong klaseng mga? Di ba digital naman yan? So, gariso pantikit baga kang LTO? Pag may violation ka, gari-diretso na online, pipinduton mo duman, maluwas na violation mo tapos penalidad mo. Iyon ang ngunyan bagang gamit kang aliko. Pipinduton duman na konsumo mo tapos maluwas resibo. Alabaon! Mga arugang kalabao. Labaon. Tapos yun na duman, systems lost. Iyo ang highest. Sus Maria Josep. Bangan isinarakat na sa poste sa mga kontador, naglangkaw lugod sa systems loss. Paano nga yan maglangkaw sa systems loss? Tayo naralangkaw manido sa kontador. Ay, dahil na sa nakipadumanan. Ay, na. Alas 8 na lama. Duman na tabi sa nakamo, pero pasiguro kamo magkaon kamo ha, garimapon ang General Membership Assembly meeting duman sa kang aliko. Mga after lunch na yan. Pero ang biyahe, so libreng sakay, mahali dyan sa indong mga munisipyo o dyan sa mga ASCO offices nindo before lunch. Magkarakana mo na kamo. Kung magbalon kamong kamuti o kaya sinap ng batag, dara kamong tubig, matawo iyan. Duman yan gigibon sa Astrodome sa Sabado. Siguradong dakol kay nan maduruman. Kadaklan kay ni reklamo kudi kung medyo alangkaw ngaya ang high blood mo tapos mainiton pa. Ano daw dahil na ka mo magdumaan? Baka kung ano mangyari sa inyo. Iya baga. High blood ka. Na-high blood ka papag abot mo dumaan. Ma-high blood ka sigurado. Ma-high blood ka sigurado pag nag-attender ka pa dumaan. Di yu palugbak kayo pan maging kausakang pag-atake sa imo kaya pagkawara mo sa ibabaw kang mundo. Bakong iyo tabi Busmar. Nagwawara-wara kita sa nagwawara-wara tabi Busmar ang broadcast sa Facebook. Nagluluya-luya ang signal. Puton ko si Busmar kumpira ang pig na konsumong kilowatt hour niya ngunyan. Tapos kumpira ang pigbayadan mo tabi Busmar. Diyan sa area mo. Tay kumpara ko naman konsumo ko kay dyan sa imo. May pigkumpara na kaya kung ibang harong. Yugon mo yan.
Masalang ko pa so konsumo ko. Ilingado tabi busmar. Ano sa mga kontador dyan nindo sa barangay Bungabong? Nasa pusti naman. Tapos binaraguhan naman sa indong kontador. O kadakla na may reklamo, so binaraguhan sa kontador tapos isinarakat sa poste. O yan ang kadakla na may reklamo. Ayan. Pero sa mga dati, dahil man nagreklamo, tayo na iyan. O kundi, kan sa pakabago hilugod, sa kalugod nagka-problema. Imbis ko ta din problema, hinirro nindo. O ngunyan, ang problema, dahil ka man nagdagdag ki appliances, dahil ka man nagdagdag ki nagbawas ka nga ni, nagtipid ka, lalo lugod luminang ka sa imong konsumo. O, baliktad nga lugod so nangyari. Imbis ngayon na nagtitipid ka na, imbis na magbawas, dumi nagdaglugod. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oni, dyan sa pagbabaligta, kung ko doon sa indong opinion man kay nadi, may mga naaraman baga kita na may igwaki mga LGU na ngaya malakbay aral. So mga lakbay aral baga na pigsasabi. Masiminar ngaya kita duman sa Boracay o kukunsain sa mga maurag na lugar. Masiriminar ngaya sa mga opisyal, mararabas, kunsain. Minsan nga ni sa nagsasahong kung sain pa. Magastos. Ngunyan, may pigsasabi sindang lakbay aral. Potong ko daw ka mo, ano ang pagkakaiba kang so ngaya mag-aradal kita dyan sa satuyang lugar sa nangan, hindi na kita magasto. Sayang man nga kang gagasusuntang, gagastos ta nga, tabang tano sa mga tao sa tao bagang pirak iya. Nagagasusунta. Ano ang opinion nindo kay ni? Tapos, ang mga speaker nindo, daradara man sana. Ang mga ma-lecture, mga speaker, so mga ma-lecture, kairi pa man sana. Tapos, maaradal duman sa ibang lugar. Lakbay aral lang apod kaya. Magarasto sana. Maduman sa hotel na maurag. Tapos, pag-abot kang pag-aradal, dahil man nag-aaradal tao to pirrot. Pero kung sain-sain nagduruman, nagrarabas. Anan opinion nindo kay ni? Uni, ako believe ako digdita. So, maabot sa 2,000 na mga SK elected and appointed officials. Arog kay ni, pigpasairaron po sa Magayon Leadership and Legislation and Budget Summit. O digdi sa na ini ginibus Albay. May naraman ako sa Boracay ginibus. Pwede man pala. Pwede man pala. Digdi sa nahangan, hindi magrastos. Sa pagbabalik tabi yan kang programa ha, pag i-restoryahan ta. Dahil ka mo makakidit ha. Ini, ano lang ini, restoryahan sa na ini. Kumbaga, pagkayan, simplihon sa nang analisaron. Ano ang pagkakaiba? Tuminarali daw, minatali pag sa ibang lugar, nagsiseminar. Or dahil nakakapokus kung ang seminar gibuon mo sa nasasadiri mong lugar. Sige daw, sa pagbabalik yan kang programa ha, masarabay po muna kita sa Orasyo Impirata. Sarabay po muna kita tabi, Ma'am Joy, sa Orasyo Impirata. Sige, talas 8:07 na. Orasyo Impirata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan
na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you.
This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:14 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan na sinang programa nginidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na po yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, maburukasan na naman ng klase. MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursi kang siyudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and kasabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa poblasyon na Malinaw Albay. Kay Boss Bob, dyan ka mo magtaya sa Lotto ha, bako tabi sa waiting. Yo, sige tabi Ma'am Nilia Marcayda, good morning. Maray na agaman tabi sa mga taga Katamo Anon. Yo, tama ba? Katamo Anon. O sige, good morning databi, sabi ni Ma'am Anita Aquino. Yo. Ako mapogirari ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Aldaw kita ngunyanin Webes sa petsa 4 na kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. Karanoanon. Tama, Karanoanon. Sige. Doro diretso na tabi kita mga tugang. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:16 na. Alat ko na ta, kasubanggi. Si Saydang pili ta makaulay dyan sa Malinaw. Ta sutinam po dyan palaog sa, Provincial Road. Kasubanggi, bigla na sa nang sinirado. Ta may nagralaag na kipiryahan. Aram daw ini kang munisipyo. Gari sa mga piryahan, sinda na so nagsirarado kan tinampo dyan. Kumusta tabi sa mo, Marge? Arani na ngaya so homecoming. Dahil ko daw tabi, Marge, aram ang mga alumni na yan. Cons Joan Luyon, good morning. Aram tabi nindo ini dyan sa Sanggunian Bayan sa Malinaw. Takasubang ginabigla ako ta.
So pigagihan ko dyan na tinampo, sirado na. Tamay naglalaag na ki mga peryahan. Sisay nagpasarado ka iyan. Tagari sa mga nagtatugdok ki peryahan dyan, gari iyo na so nagburuot. Tadai pa man ako kinadadangog na resolusyon man lamang sa Sangguniang Bayan kang Malinaw na ipasarado iyan. Provincial road iyan, di ba? Provincial road, agihan iyan hali sa poblasyon kang Malinaw, pasiring sa baybay. Kasubang gipag-agi ko tabi konsdyuan, sarado na. Hinripaan na kan sa mga piryahan dyan. O ni ang hapot, aram tabi yan kang LGU. Si Say daw pinita makaurong tabi konsdyuan. Salbata ng pahitin dyan sa Malinaw. Gari, may pinasar na tabi ka mo konsdyuan na resolusyon. Sige daw, baka absent kay ako eh. Di ako naka-attender, baka may resolusyon na kaipuhan pag nagpasarado ka mo kisarong lugar, kisarong tinampo, dapat igwapo ka mo ki legal basis. Ngata kasubang kita sarado na. May resolusyon na kang Tuesday, pero bako patabi ngunyan dapat ipasara. Salbataan na talaga. Gari ang nahiling ko naglagkang barikada, sumanga nagturugdok ang peryahan. Pero kami kasubangging day nakaagi, may 4 wheels. Nangalas ako tapag kaaga, nakaagi pa ako. Pagbalik kong banggit, sarado na eh. Salbatana. Hay, Diyos ko, nasa na, ano na tayo dyan sa Malinaw. Pigbuburo tanak ka mo dyan. Ha? Pigbuburo tanak ka mo. Ano yan? Igwa na lamang ang mga permit ang mga peryahan na yan. Diyan sa Malinaw, nata daw yan pigbubutan ang mga opisyalis dyan. So mga peryahan ng urag-uragaw, digdi nga kami malaag, isirado mine. Diyos mio. Hiling muna iyan. Nahiblad ako kasubang gikonsdyuan. Gari ko barangga unso. Hinay ko po. Sige daw tabi. Provincial road gari yan. Bako manan barangay road. Provincial road tabi yan. Hali dyan sa poblasyon, pasiring duman sa baybay. Tapos sarado. Sa pamaagi si Ma'am Brenda Tapit. Sarado na tabi dyan, ma'am, sa may poblasyon. Tarayaon sa mga peryahan. Bigla sa nang suminerado kasubanggi. Sige daw tabi, Ma'am Brenda. Yaong ka na dyan sa munisipyo. Di ka baga nag-aagi ka dyan. Saan ka nag-aagi? Tasarado na. Kaya naghahapot ako. Kung igwa na ki legal na basihan, na pasarado iyan, dapat igwa ki resolusyon. O sabi ni Konsdyuan, igwa na ang resolusyon, pero bako pangunyan ipapasara. Nainot na naman. Pero medyo nainot ang kalisa sa Carabao dyan sa Malinaw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Perming nainot so pamaba sa naguguyod na Carabao. Ano nga yan, dalagan kan paatras. Ma'am G. Calyo. Sabi ni Manay, iyo mananggad mox. Bako, naglakaw baga ngaya ako.
Sarado. Sarado na. Sabi ni Cons Juan, day pa man, may resolution na, pero bako pangon yan ipapasara. Nailing na nindo, pigburo na ka mo. Dakulao na sapo yung iyan sa mga opisyalis dyan sa Malinaw. Ako opisyal dyan sa Malinaw, arugon ako kayan mga, dahil ko nga na si Ricadan mga peryanan, hindi sana. Di ba? Makulog sa buot, opisyal ka kang banwaan, tapos pigbabali wala mo. Ano ka mo ang gobyerno dyan? Salbatana. Yan ang problema dyan sa una kumbaga i-implementar nindo dyan so tamang implementasyon. Ano yan? Sige daw. Paita doon yun. Simplihon sa na naman iyan. Ngata kaya ta dyan ang tiglalag nindo. Agihan iyan. Maray na aga tabi Manong Mox watching from Danau, Bakakay. Sige. Ay nako. Hilingan nindo sa tabako kang binaliwala sa lokal na gobyerno kang tabako. Pinapurundo baga? Pinaharali ni Mayor. Mga bastos ka mo. Dahil ka mo nagrespeto sa lokal na gobyerno. Pinatarangkas baga ni Mayor Crisel. Tapos dahil na pinalaag. Diyan sa Malinaw, uya na. Hayaan nindong bastoson man ka mo. Ay, Marichen, good morning tabi sa mo. Bala na ka mo dyan. Gusto nindong magpabastos, pabastos na ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano ni watching from Taiwan si Marichen? Nasa Taiwan ka pa? Nasa Taiwan pa si Marichen. Bakong, una ko nakauli ka na ta. Gadan baga si papa mo? Si Cho Pedro? Pauli ka na? Niling mo na yan. Good morning, tabi, Ma'am G. Calyo. Pauli na? Sige. Uli na si, siyempre, dalawon niya si Cho Pedro. Mapagalo na idol mga pangyayari sa gobyerno ta. Matanglayo na. Ara mo kung daiki ngipon ang sarong namamayo sa banwa, paulit-ulit ka kaya na aabusuhon. Wala nga sa tabako, bako nahidap so may naglagki so karnabal. Mahap milyon so ginastos kayo sa pag-unload kayo tapos sa paglagkang karnabal ba kung pinalayas ni Crisel? Pinalayas ni Mayor Crisel ta, day ka mo nagkortesiya. Basta ka mo dyan nagralag. Tapos day na baga pinalaaglugod. Lakaw-lakawin nindo. Pinalakaw-lakaw ni Mayor Crisel. Iyan ang leader. Narog kang simplehon pa sa nangani. Nagbuburuot na sinda. Bigbubutan so lokal na gobyerno. Dahil pangani so resolusyon. Dahil pangani papasara. Sinarado na ninda. Tinapaan na so tinampo. So agihan. Hain na so DILG. Hain na so salbata ng pahit ni. Obstruction baga kamo dyan sa tinampo na provincial road iyan. Kaya ta dyan ang rinalaagman. Ano na tayo? Ayun na. Ay, blad lama ko digdi konsjuan. Bangan dakulon dyan ang apod ka, konsultan. Kadakol-dakol dyan ang konsultan. Iyo manggirarilingan nindo. Ay, hindi. Mahuli na ako. Okay, digdi na daw kita sa iba. Buko na magparano ta.
May mamadagit na naman sa kuya kaya. Dipisil kaya pag nagtataram ki totoo di. Pag nagtataram ka ki totoo, may nadadagit sa imo. Paano tayo? Sabi ni Wad, pag nasibang ngaya si chairman, liwuyan muna sa... Sarap ba niniman na? Oy, kagawad des kanon si. Saro ka man ha. Pag nasibang ngaya si chairman Jodelin Calyo, liwuyan liwuyan ko da salbata na tabi Madam LB Baramida Bino. Ngarog ka ng buhay ta sa ibabaw kang kinabaan. Dahil ki mangyari. Dahil ki mangyari sabi ka nga ki. Ano man yan pigsasabi mo nga bagaw. Arin man nga dyan ang bagaw. Yan ang bago dyan, nagbubuot na sa mga peryahan na sinda na magpasirado kang tinampo dyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pakiriparo tabi, mga opisyalis kang malinaw. Pakiriparo man tabi nindo. Makasupog sa indo. Makasupog po sa indo ta. Hindi ka na, pambabastos bagayan. Dahil panganik ipagtutugot so lokal na gobyerno, nagbipigburo ta na kamo pigburo ta na kamo kan mga paraperya diyan ay hinda. Digdi kita ano daw kung mamambi baka tabi digdi oy ikatabi Ma'am LB Baramida Bino baka mahungkang ka diyan sa natutukawan mo ha pakaray. Baka makatalikad ka diyan yaong ka sa siwol makatalikad ka diyan sa natutukawan mo ngayon baka malunod ka. Magkapot kang maray ha. Ako, believe ako digdi. Pwede man sa napala ninyo. Sobra tabi sa madosmil na mga elected and appointed SK officials. Digdi po sa probinsya kang Albay. Nga tatade digdi suminabay sa Radyo Delin Calyo sa mga taga Malinaw. Pigpasairaron po sa Magayon Leadership, Legislation and Budget Summit kang opisina ni Vice Governor. Parehas man sana. So mga SK chairman dyan sa Malinaw, huto naman sa Boracay. Daman sila nag-seminar sa Boracay ta. May natarali on pagyaon naman sa Boracay. Buda si Chairman Jodelin Calyo nakapag tupis lamang. Magkangaya. Sabi sa kuya ni Manayalis, maray pa ngaya dapian mo ngayang aki mong tailingan na ngaya. Mga tugang so leadership apod kay ni Leadership Legislation and Budget Summit kan mga SK digi sa probinsya. Ginibo digdi sa probinsya sa Nakang Albay. Sobra sa 2,000 na mga partisipante so nag-aratinder. So, duman mga tugang, panginutan ini kang opisina ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggao sa pakikipagtabangan po yan kang DILG Province of Albay asin po kang Sangguniang Kabataan Provincial Federation. So, mga SK officials tapos sa mga appointed nag-attender asin aktibo pong nagpartisipar sa nasabing summit. So mga resource person, hali po sa DILG, hali po sa National Youth Commission, asin sa mga local youth development offices sa probinsya kang Albay. Pigtukar digdi, future salient
future kang SK Reform Law. Napigibo po sa mga barangay youth development plan as in annual youth investment program, maging po sa mga SK budget as in fund utilization. Ayan, mas na pinaka-importante yun dyan. Dahil man kaipuhan tabi, Ma'am LB Barameda, na dumanin gibuhon sa Boracay, kung sain pa, sa Tagaytay, kung sain. Ang importante, makaukod. Ano ngunya ng pagkakaiba kang pag seminar nindo digdi kaysa pag seminar naman? Sige na. Ngorang niya duman ta magastos. Sayang man niya kang pundo mi na dapat gastusun mi. Hindi ka mo ka nagkakuronsensya. Na tiga gastusin do ba kung man patinindong pirak iyan. Sabi digdi, magayon ang arog kayo niya. Apoton ko kamo, so iba, okay, kasi makaabot yamang nga ako duman sa Boracay. Taday pa man ako nakaabot. Total nga yan, dahil man ako kigasto. May pundo nga yan. Pero ang purpose, saro man sana. Saro man sana ang purpose. Nga tatamarayo ka pa. Nga tami nataralion pag minaduruma. Nakakapokus ba sa pag-attender kang seminar? Pagyaong ka duman? O baka nga ni dahil ka nakakapokus kang pag-seminar mo duman, ang isip mo, mag-swimming. Magrabas-rabas. Magayon yung ginibok kang opisina ni Vice Governor Ate Glenda. Tadigdi sana sa probinsya kang Albay. Bakong nakatipid na imbes og pondo na ginasto sa ibang lugar, magagamit ninda duman sa mga aktibidades ninda sa saindang barangay. May tama tabi ako, Ma'am LB. Ini ko ta supig isip na imbes nga sugagastoson ta pasiring duman, iisip ta na sa ng programa para sa satuyang barangay, para sa mga iske kan para sa mga kabataan kan satuyang barangay. Bako? O paano pa ngaya? Ay dahil na ngaya kitang budget na ubos na. Wara ka na kainiki programa sa mga kabataan, tanaubos na sa budget nindo, tahuto rinabas nindo. Name. Case close. Salbatana. Ay ina. Kailan kaya tayo magbabago? Kailan ka pa magbabago? Kailan ka ba magbabago? Kailan ka ba matututo? Kalaga ng tali sa paa, imulat na ang iyong mga mata. Kay sarap mabuhay, lalo na't pagkapiling mo ang mahal mo. Ano? No. Sala gari sala so lyrics sa kay sarap mabuhay, lalo na pag alam mo kung saan ka papunta. Ayo pala nito. Gising na kaibigan ko. Mapamaw sir mo. Tapuson man kanta mo Ma'am G. Balyaran, good morning tabi. Ngayon baga, imbis na so matitipid mo duman sa budget mo, igibo mong project, igibo mong programa dyan sa mga kabataan nindo. Ano, patarinabas na nindo. Ginastos na nindo. Pagbalik nindo, ngangana ka mo. Ngunyan, ang mangyari kan sa nindo, pag magibo ka mo ki mga aktibidades, puro sa naman ka mo solicitation. O yun, sabi naman, masulisit na naman ka mo sa mga politiko, tapos so, nasulisita nindo, magkakaigwa na naman ka mo ki utang na buot.
Tapos kapot na naman kamo sa dungo kan mga politiko pag tinuto kamo sa totoo. Pag sa wala. Nem. Bago ngayon tabi ma'am an kanyo. Yan na pigsasabi ta. Bako sa nauri kita ha. Ako di. I-analisar na sa natabi. Bakusan ini sa mga sa iski ha. Maging sa mga opisyalis kang munisipyo baga. Kadalasan na nadadangog ta ay nasa travel ngayon may lakbay aral. Pero dahil man talaga dahil man nag-aaral. Naglalakwat siya. Ngayon may travel sa mga honorable para sa legislation. Para nganing maging matibay, nganing makaukod sa pagpasar kin mga resolusyon asin ordinansa. Ang pagbalik, dahil man girari kinaukdan. Dahil man girari kinaukdan. Nata, bahala ngaya kan si sekretaryo. Para ngaya mabasa na sa nangaya ko sa sisyon. Dahil pangani ngaya pig-aprobaran, approve unanimously na. Tapig basa ko ba sa nangaya so ginibo ni sekretaryo. Ay inda. Sayang lamang kang pirak ni Juan de la Cruz. Sayang kang pirak po kang taong bayan. Hindi ka mamadagit sa kuha. Ako, tigdi-discuss ko sana ini. Ini ang totoo. Ini po ang realidad. Kaya kung ako man maging sarong politiko, maging opisyal kang gobyerno, dahil lamang kumaiba dyan sa mga lakbay aral na yan. Kundi abo ko naman maglog sa politika tabi maman kanyo. Maray, pamartista na sana ako. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:40 may naipit pa kitang commercial, madali sa natabi ni. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta. Hey! Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang 44 minutos. Lipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory, makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siring man ang oras na yan, atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abela, kang Malinaw Alba. So, balik na po kita mga tugang. Ako mapugirarian sa indong lingkod. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita nin Webes. Webes na po, petsa 4 kang Hulyo, taon 2024. Ma'am Lut Bueson, good morning. Sondo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Yo. Kaya papigahalat tatabi. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy, pagiramdam tabi daman sa mga magurang panduang aldaw na ngunyan kang pa-enroll po nindo kan sa indong mga chikiting, sa pampublikong mga eskwelahan. Hanggang yan sa July 26 ang enrollment, mapo ng karalasihan ngunyan na school year 2024 to 2025 sa July 29. Baka makalingaw tabi ka mo, mas maray so maaga pa, magpa-enroll na po kamo kan sa indong mga chikiting. Tanganing day kamo kapuson sa oras, ngunyan ang panahon makaskason baga. O mala, Hunyo, ngunyan Hulyo na tulos, o pira na, pitsa 4 na kita ngunyan. Sa sarong simana kan, mapiesta na sa malilipot. O ang sunod kang pista na dyan sa Malinaw, kaya may peryahan na. Kaya lang inda, tagari nagburot na so may peryahan. Pinasirado ninda so tinampo. Okay. So, saro pang pagiramdom sa mga kababayan niya to, oni pong register anywhere po kang Comelec. Igwa po sindaki mga satellite registration sa mga mall. Para po yan sa nagrarani ng May 2025 midterm election. Madali na, pirambulan na sana. So, pirambulan na sana sa Oktubre, maaraman tana kung sisay sa mga makarandidato. Tamapail na po sindakan sa indang Certificate of Candidacy. O ngunyan nga ni, sige na ang karampan niya.
Sige na ang relibot sa mga buro barangay. Sabi sa tiwi, magburuhaan naman. So mga pangako, dahil ngayon nagibo sa pangako, pigsala sa iba. Kansukat ngaya, arog ngaya kayo ni. So, mapalansin na naman kita. Mapalansin na naman kita. So, reminder man po giraray ha, igwa po ki mga pagpaparehistro man giraray, so mga day patabi nakarehistro o kaya sunawara sa listahan bagatabi mamlot buweson. Limbawa, day ka na nakapag-boto ka na kaaging eleksyon, magpa-share ka po sa pinakaharaninindong COMELEC offices dyan sa indong lugar, and pwede po ka mo magpa-rehistro. So, day na nakapagboto baga ka na kaaging eleksyon. So, nganing siguradong makapagboto po ka mo sa 2025 midterm election. So, anong ibuburuto ta sa 2025? May nagapod sa kuya, teacher, may eleksyon na nga. Yako yung bagatabi. No rin nga, yako sa 2025. Sisay nga yung buburutuan ta. Irak man. Ang buburutuhan tatabi sa 2025 midterm election, dahil po kaintraso presidente sa kaso vice president. 12 senador. Dosing senador ang ibuboto ta. Kasabay dyan sa party list. Party list. Tapos, yun na yan. Gobernador, vice governor, board member. Yaon dyan so, congressman. Tapos kang congressman, pababa na yan. Mayor, vice mayor. Tapos sa mga miyembros kang sanggunian bayan. O yan tabi ang ibuburoto ta sa 2025 midterm election. O kaya baga mahiling tangon yan, may mga tarpulina permi, ngaya mapi out ngaya so senior, may darakulaon ng tarpulin. Nahuna mo, sinda so ali sa indang pirak, ali sa indang bulsa supig tataong social pension para po sa mga senior citizen. Tadarakulaon ng mga tarpulin. Yaraon dyan sa mga panduk na kan mga politiko. Mahiling man sa nanindo yan. Ngunyan pa sa nabagaling nga nanindo. Dyan nga ni sa 2nd district. Padarakulan ki mga tarpulin. So maglalaban dyan na congressman dyan sa 2nd district. Pano na ki mga tarpulin ang 2nd district. Maray nga ni dyan sa may parting 1st district, taday pa man. Pero may nahiling ako dyan ng mga dakul na mga tarpulin. May nahiling ako dyan, so ngayon nakapasar sa pagka-abugasya. Hanggang 3rd district, igwa. Kada munisipyo, igwa. Matindi. Ayugon mo yan na kada munisipyo, nakapasar ka sa pagka-abugasya. Kada munisipyo, igwa. Kulang na sana, pati sa barangay, lagan pa. Ki mga TARP na pagkukongratulate niya sa diri niya, nakapasar siya bilang abogad, bilang nakapasar sa bar exam. Gari man ako magpalagtabi, Ma'am Lutbueson. Congratulations to me for passing the Land Transportation Office Professional Driver's License. Ay, hindi. Gabos na munisipyo, igwa. Kulang na sana sa mga barangay, lagan pa. Ni ang hapot. Sain, pigkoa. Supang pagibo kang TARP. Alangan man pirak niya. Alangan man sa diri niyang bulsa, sa diri niyang hali sa bulsa niya. Kinuaso pambayad sa pagpagibo ki TARP. Guranong pagpagibo ki TARP ngunyan. Pinakaibaba siguro ang sarong tarpulin 500 pesos.
Ang 500 pesos gari sa Newton. Garito ba ito sa nayan? O paano itong Daracula? O alimbawa, sige, mga 700 kada saro. Pirang munisipyo yan. Hanggang 3rd District. Ma'am Bem, good morning. Yugon mo yan. Hanggang 3rd District. Pirang munisipyo yan. Bakusa na saro. Sa sarong munisipyong Ilaag. Nagkakapira. Siguro sa sarong munisipyo, mga tig-10. Ang apot, sa nagkuha kang pambayad naman sa pagpagibo kita. Para ngaya, nakapasar ngaya sa bar. Sir Marvin Villanueva Tabi, Bombo Marbs. Nailing mo ito hanggang 3rd District, so tarpulin. Hanggang 3rd District, so tarpulin, nakapasar sa bar exam. Iyo masana sa puta duman. Sain hali so ipinambayad sa pagpagibo kitar. Takong ako tabi Bombo Marbs, makapasar sa bar exam, baka magpagibo sana akong tarpulin, mga 2. Kayo sanang kaya kong bayadan. 2, mga 2 sana. Pero kung gabos na munisipyo, linagan mo kitar, garin posible ho na sa imo hali so pinambayad mo sa pagpagibo kayan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano man nga labot mo? Ano man nga labot mo? Ano man labot mo na panoon ko kitarpulin ang bilog na probinsya kang Albay? Anong labot mo? Hinunilin sa rundam. Dahil kita pagkalabot man agad. Kung sa diri mong pirak ang pinagbayad mo dyan, pinaggastos mo dyan, pero kung pirak ni Juan de la Cruz ang ginamit mo dyan, buisit ka. May pakiaram kami. No. Pirak me yan. Niliyaong ka dyan sa dapog. Nakadango. Iyo baga. Day kaming pakiaram kung pirak mo yan. Kung pirak mo, pero imposible. Imposible. Takong halimbawa ako, magasusan ako dyan, mga 2 ng tarp. Kaya ko na bayadan. Pero, kung paingurag na tarpulin, saan mo yung kinuaso pambayad mo dyan pagpagibo mo ka? Sige daw. Ula subuyo. Diit pang mahulog si Ma'am LB Baramida Bino sa Siwol. Mahuhung ka ngaya ako sa imo. Sir Idol Perfecto Penarindondo. Good morning, Tabi. Kay Manong Jess. Naglonda sa Bombay. Imposibleng maglon sa Bombay. Nakadukot kay Daddy. Daddy, gawan mo ako ng tar. Charge mo, charge to experience. Kay Mama Nobi Granatin. Good morning, Tabi. Oy, mga tugang, 4 minutos bago Tabi mag-alas 9. Digdita naman po muna para mentras natatapuson ang sa tuyang programa ngunyan pong Webes. Webes po, tama, Webes. Petsa 4 na kita kang Hulyo taon 2024. Sa pangaran po yan kang samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Sabi ni Manong Jess, charge. Take charge pala. Sa pangaran po kan mga katuwang tadigdi sa programa, yaon dyan ng MBY Dormitory Permi kay Madam Maylin, thank you. Kay Vice Governor Ate Glenda Ongbonggao.
Siyempre, yaon dyan si City Councilor Rener Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kay ABC President Cap Art Abila. Kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Sa ngaran po nindo ga boss, mga parantabay niya to, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa. Paki-share man po, nganing mailing man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos, 7 to 9. Hindi lang po yan sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos, dumo arigato, ringat po kita, bye-bye. Manny Moxea sa programa Serbisyo sa BicolNet TV. Serbisyo asin Riparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.